Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan channelnya Mbak Nani Rahayu. Apa kabar kalian semua? Salam sehat selalu. Berhubung ini di bulan Februari, bulan yang penuh dan musim penyakit, cuacanya cuaca ekstrim, ini saya mau membagikan resep untuk cuaca ekstrim yang musim batuk, pilek, tenggorokan gatel, batuk berdahak yang membandel. Nah, bagi kalian yang nggak pingin minum obat-obat toko atau obat-obat kimia, atau bagi kalian yang sudah minum obat gonta-ganti obat tapi nggak sembuh-sembuh, ini saya membagikan resep herbal. Bahan-bahannya mudah banget didapat. Ada bunga lawang, kayu manis, sama biji cengkeh. Nah, untuk takarannya, ini takaran air bersihnya setengah liter, 6 buah atau 6 biji bunga lawang, 1 ruas jari kayu manis, dan 10 biji bunga cengkeh atau buah cengkeh. Nah, ini cocok banget buat yang batuk-batuk membandel atau pilek, tenggorokan gatel. Ini dijamin manjur banget karena saya udah mengkonsumsinya dan saya sudah membuktikannya. Nah, ini bahan-bahannya kita cuci dulu ya bersih, lalu selanjutnya kita rebus. Kalau airnya sudah mendidih, rebus selama 1 menit. Setelah 1 menit matikan apinya. Kalau merebusnya pakai api yang sedang saja, jangan yang terlalu besar. Nah, setelah dimatikan apinya, lalu diamkan sampai anget-anget kuku. Nah, untuk yang lagi batuk berdahak, sebelum minum bisa ditambahkan madu dan jeruk nipis. Nah, sekarang kita rebus dulu ya. Nah, sekarang kita rebus dulu. Apinya jangan terlalu besar. Nah, apinya sedang saja, agak dibesarin dikit. Nah, kita tunggu mendidih. Setelah mendidih, rebus selama 1 menit. Nah guys, setelah mendidih kita rebus selama 1 menit. Ingat, 1 menit, lalu matikan kompornya. Nah, setelah api kompor dimatikan, nah kita tutup mancinya, biarkan nanti airnya sampai berubah warna. Dan kalau mau minum, kita tunggu sampai anget-anget kuku, dicampur madu atau campur jeruk nipis. Nah, ini dia air rebusan bunga lawang, cengkeh, dan kayu manisnya. Udah siap untuk disantap. Kita tambahin madu sama perasan air jeruk nipis atau air lemon. Nah, ini buat batuk berdahak atau batuk yang bandel-bandel, cocok banget buat yang lagi pilek. Pokoknya gergesi, flu, cocok banget. Ini herbal ini sangat mujarab daripada pergi ke apotek beli obat tapi nggak sembuh-sembuh, gonta-ganti obat nggak sembuh-sembuh. Kalian bisa coba ramuan ini, ramuan herbal, pokoknya cocok tanpa efek samping. Buat ibu menyusui juga cocok, buat anak-anak juga cocok. Nah, sekarang kita tambahkan madu sama perasan jeruk nipisnya. Nah, minumannya siap untuk kita minum. Demikian dulu video dari saya, semoga bermanfaat. Selamat mencoba, salam sehat selalu. Semoga yang sakit cepat sembuh. Oke, jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.